Para siswa, berikut ini marilah kita pelajari cara melakukan penyetelan tegangan tali kipas. Penyetelan tali kipas diawali dengan mengendorkan baut peregang tali kipas. Baut peregang tali kipas terletak pada alternator yang sekaligus berfungsi sebagai salah satu pengikat alternator. Setelah baut pengikat tali kipas kita kendorkan, kita bisa meregangkan tali kipas dengan cara mengungkit badan alternator dengan pengungkit dari batang kayu. Ingat para siswa, jangan mengungkit badan alternator dengan menggunakan pengungkit berbahan logam, karena akan melukai bagian-bagian tertentu yang seharusnya bisa dihindari. Kemudian, ukurlah dengan cara menekan tali kipas dengan bobot kira-kira 10 kg, dan tali kipas masih bisa mengendur kira-kira 1 cm. Bila masih terlalu kendur, bisa diungkit lagi. Bila dirasa sudah sesuai, kalian bisa mengeraskan lagi baut penyetel. Para siswa, begitulah cara melakukan penyetelan tegangan tali kipas. Silahkan mencoba, kalian pasti bisa. Berikut ini ada beberapa catatan penting ketika kalian memeriksa tali kipas. Tali kipas yang baik memiliki jarak dengan puli. Bila tali kipas sudah menempel pada dinding puli, tali kipas ini harus diganti. Dan bila tali kipas sudah rusak, berserabut, terlihat benangnya, retak-retak pada bagian tertentu, maka tali kipas semacam ini harus diganti. Inilah contoh tali kipas yang masih baik. Namun ku tahu